Hiche hi achaina geiya navet jeh a hi aman hung kisei ding ahin. Hoitobang in abul lang ven achaina lang geiya avet lou jeh in aman kisei jong le ahe ji pon na. Ama alhangpi khat na chu ipi ti sei ding ham. Hiche hi ijat nape ham aman ama mong in sei no. Chan hi kikhai doh in. Chapan ahi sung khu. Chu ho, ipi ham lang lang a ijat jat ham khat kan bol be hon ding ahi. Koi man in lang hi. Chu chu achom asao in vet tuh ding. Hi, hi, hi. Chu, chu. Asao achom, chi avai, chi adunga di. Nangin bol mong mong te akhai dan hi in vetsah ding e tin na. Akhai dan vetsahna hi in hin lam te to boi. Nang chu boi hilai to hin sei te chu. Ajat pin na koi da, pin na koi da, min pin hi o. Hiche hi. Chulai hi, hiche khum hi na. Chua hi pin ni, lai pin ni, chua hi pin ni, pin li chu khum khat na hi. Kangkal kingat tu, kingat tu na hi. Langkhat na jong hi. Chulai a hi pin ni na. Hita chi di pa a. Chulai pin ni, hita chi di pa. Hilang jong khun ana nga di. Na. Bon a kibang soh ke. Hilang jong khun, hilang jong ana nga di. Hiche hi, hiche hi lani na khat vang a hi, hilang a na khat na le chun. Hilang a ho chi na di um lou ta chu la na. Ta chu lang sa a kinga tu, kinga tu a. Kangkal khum ho jouse hi. Kinga tu a pin na khat ding ti dan chu na. Hi jou ting chu le, achom asao um kan thak han pa chu. Achom pa hi. Lang a hi. Achom pa kiti chu hilchen ta hilang hi achom. Hiche hi feet 5 pa na. Feet 5 pa. Hiche adung pa hi feet 6 ti te na, chan nan chu. Hiche sao hung hi ji khu le chu achom pa khu, achom a thil pa khu hiche achom langa hi um ding, asao kithil kiti pa chu hiche vai langa pa khu um ding na. Adung, adung. Adung a pa hiche hi, tekah chu 20 ahi tai, a ring hi na. 20 hi ahile, asao pa hin 11 koi in lang. 9 na. Akikhai ro nai lou jeh a chu khan. Hiche hi asao pa dunglang ding pa na. Hiche dunglang ding pa chu tam jeh. Two, three, four, five, six. Order hin bol ho in. Seven. Hiche tam jeh me na. 9, hiche 10, asao lang hi 10 bol nge. Hiche hi Lamka sunga chu keinin kakhai han hin. Mun danga kithotna le. Ajang hi, jang get kathot ji hin na. Jang get kathot ji le. Ipi ti ham, jang li mo e, ipi ti nin thot ham, nan thot val ham ati. Kan thot val hilou. Hiche hi, hiche hi. Aval hilouvin. Hiche hi. Peh khat chu hiche kangkal peh khat na hi. Jang ni kikoi. Hiche spring jang ni na. Ta vai a pa kan khai na. A khai ang kin hung lui na ta. Vai pa chi lang hi phan nei thei na hi. De ta bon ta koi ro hi ta ve sang. Pa na. A spring um na kituh chat na hi khai kit na. Khai ta na. Chi hi. Ta. Chi pa hi, hita hi na la lo de. Hita hi na bol dan va le chun. Bol dan thei hi tho. Bol dan hi thei, ei vang a. Hilang pon ho hi ning. Pon ho hi thei lou. Hilang a hi khat na le chun. Lukhop mi jong atoh kha ta lou na. Chu la doh ta na. Lukhop mi jong atoh kha ta lou. Tin khat a bol ding. Te to boi. Tin lang hi. Te to. Kan bol dis. Na, chi ka lui. Lui ngai chu ong. Lui lou ai. Kot khat. Kot khat. Tina ta chi. Ne thei nau te na, sopi te ho. Chulai hi khat hung chin lai ti nai chu. Spring hi ni kipel di chu na. Chia chu, a kipel te ni chia chu kangkal lut thei lou chu. Thokang lut thei lou chu. Kangkal ka tin thokang lut thei lou chu. Kangkal lut thei lou, a hi ding mang chu. Ta hi. Vetsahna hi ji nom ta hin bol in nang na. Tua hi tabang banga chu an bol be kit ti chu. Lo ting chu le. In vetsah nei ti um chu, comment ka sim le na. A spring kangkal na khai dan chu ti ahin. Phachom di hi video hi a phat ta na chene ke vele chun. Na khai ro le tai. Chomkhat, asao khat an thil kit ding. Ting chule. Boi ni kipel ding chun na ga bol thei le na. Hiche pa chu kichai le ken kap lou a kan kithopi thei ta chu chong hi. Beilou hi na, ta hi, kikhai a, chu ka gel dan in, kichoh a in langa, na kichoh a in langa, na kipoh pei diu chu video hoi na vet vai le, tekah a ready made ho jong na kichoh uva, in a na hon jong na kibol thei u hin na. Dukan keini kom bou hilou a jong tamtah chu kijoh u hin. Ipi ipi neh thei um ham mo langa chu. Bakery ei le na donate hin le le chu ni. Donate na. Neo neo na puri na ni am le. Kho lo. Ya puri jong um ong. Bo puri, bo puri la ta puri kine te. Ole, ole. In nei nu jong. Akiphal livin. Pi ha, akipa ji jong hin tin. Keinin ka gate hon a ka khaipi hon hi. Te tong nu dang kum ni. Tua hi, hitabang banga chu aban bol kit di chu na. Hi, sei o. Chi hi. Kipia ta chu o chi hi na. A frame a kikhui tabang ta chu. Hi, kon khat hon chilai a chung langa hi satin a bol a. Kangkal jol a hi a thil hin ai vang a. A thil va le hita hi. A kha va le hi chilai ten hi kisuto chu na. A kisuto teng le Jan imut nai toh khang thou kang ani lut na. Sao tan tel ke, sao thei tel ke. Thung ke. Thung ke ang tia. Thung ke kipel ta chu lang kha ya. Ti he na. Ta chu, hichu tabang banga chu khat bol di ya na. Chu chu kibesa te hi ong ipi kho. Na. Alal behseh in lungset nom in. Kin kithopi tang ka ting, chi kan khai chai chai han le. Kan la sa kit de. Ta he. Kithoa kangkal kikhai a, kisut lha a, hiche ka bolna nung chu kan vetsah lou ahitan. Hiche pin khat jong hi, na khat khel le kangkal pin hi, akhum a stand hin, akhum hi, kangkal khum hi neo hin. Chu kikhat khel kal kal chu ipi ti sei di ha. Keh thei hin a, kangkal khum chu man lou soh thei hi. Chu neo cha khat chu. Kei ni chu ko, jot pia kivutna di chang ta kihe lutna. Ahi chu ngat cha khat ahi jeh a khu na. Hiche jong hi abol dan i thip lou ahile, hei, sopite ho thil bei hi e. Keini hin ka khaimun han phat na abol dan chu ka het lhon thu ahin. Ahelou ho dinga chu bailou. Chi hi, Kimin, a oldol mun na, ana kilah kha jeh uva chu chi hi, kangkal ka khai phat le, hiti na um ji e ta hi, hiche te ho koma hi. Ana sei jeh a chu, lupna semte. Lupna semte ho koma ana sei jeh a hiche khu val lou, ka tan hon lou, keini dinga ol chu na. Mistri hon jong na het diu va, na jipa mistri hile na seipeh in lang. Kangkal hi, ahung kikhai phat le chi hi. Lai hi na, bong kah chu chu ho hi kangkal chu lang ho hi val jel. Hiche thingpang ho langa khu va, hiche thingpang ho langa khu val jel, chi jong hi langa val jel ahile. Keihon ka tha at lha lou va le chi kangkal hi hoi lou ta chu. Langa khu boh ro ta chu pa langa khu. Chijeh chu kikim chet chet na kitan ahile. Keiho dinga hi pha ahi na. Ti hin, ta hi. Bol chai nga lou. Dang le kan vetsah lou phat le keini ka kithu hon ahile gangchal a ka bol doh hon hin. Tuni hin. Kimi na bol ahi tai. Ta hi, chi hi, ni te te nga lhung lou, khu la na, chi chan gei khu vat vang a na lung neo lou di na, kai lou le chul di na. Ta hi ka kai han phat na. Ya, hung lhung ta na, chi chu ahile, ga hi chu na. Ka ni. Chi a ga lou ahile, nal lou na. Chu, hichi jong hin akhu ta, a le sa ti jong hin akhu ta. Hichi pa khu ta hi ahung kit le sao ta hung doh kit di. Tua hi kot khat lai pa hi vat hi o. Chia di chu bol le. Kot li kiti lou na chu. Chi hi hi. Kot khat chu spring ni ni hin amat na. Ta chu kibol hin. Tunia hi kangkal khai dan ti chu kichehsat mong mong a na. Madang a chu le ka khai ro jou bou le kan kah ma hin. Hong phal ta a ka thilbol hon na het thei na diuva. Kan vetsah hon ahi tan. Media hi, mi tamtah na phatchompi thei ahi a chu kei jong. Khohsah tah a chi ka kangkal khaina hon hi. Kan vetsah hin. Tua hi. Chi jong hi kangkal khum hi ahi thei chan a tulai. Kangkal khui ho hin. Feet 7 a lhangpi a na boi. Feet 7 sao a chu pon hi a cheu, a tan u hin na chi. Feet 7 a hi lhangpi a chi, feet 7 a kitan a hin. Kon khat in chomcha khat na mistri hon ana bol ji teng le chi. Tola. Tola chi. Tulai kikai jing ding ahi. Tua hi feet 7 kibol hi phep siu. Chua chu, tua hi tulai kikai lou hi pha nahin vetsah nang kating. Hia chu ahithei ahile, kangkal khaina dinga hi mistri hon nasatah a pan ana la uva. Hilang isei bang uva thing ho jong val tu lou ding kitoh seh seh na nin natanpi diu. Aban le, achi asan dan jong hi anem hilou ding feet 7 lutna, feet 7 sanga. Nana bol tei diu ti chu tipna kahin nei ahin. Lui ta. Lui ta le. One, two, three. Kavei langa kalui jeh chu kahat them lou dan chu. Ta la ngai lou jeh na. Ata hi. Hin koi tu chen lang. Sa tu. Ni khat, khai long le na, che ta. Ta ho, feet 7 a ban chu ta ho, tulai kingai chu. Chi feet 6 mo hi a le chi chai ta. Akikai doh, akikhi doh le ta hi am vanga chu. Chipa hi khi doh a chu. Chul be lou, chipa ho kilhem lha ta na hile. Kikhit pon ahile, tulai um na. Chua chu mistri hon nei nahetpi diu chu, kangkal khai kiho dinga chu. Hiche akhum pa hi feet 7 hisah uvin, aban le valum sah uvin ti chu. Tipna kanei hin, tamjo hi pasal hon veve pon tin video hi. Chu iji teu mistri um ahile naseipi diu. Ti chu hi henlang. Tipna kahin nei uvin, kangkal khai hon. Kangkal ding tagomin mistri hon nei navetpi uvin ti chu ahin. As langa hi bang toh kivet behseh a kai lha thei lou ho. Ti, bai kihet lou pi chu na. Kai lha na nam na chu. Akimu lou hi a kati. Kahi. Sao tah jong kipel thei na. Sao pi khat jong kipel thei. Chung chung a. Chi tula. Lim photo hung kila di. Oh, saba le. Hey, sai. Ti saba le. Hoinam, itiam. Chi hi achaina geiya navet jeh a hi aman hung kisei ding ahin. Hoitabang a abul lang ven achaina lang geiya avet lou jeh in aman kisei jong nahe ji pon na. Thil nan khai ji nan post lan nan nasei hi ve. Alhung geiya vet ji lou ji uva hi na thil jong khat na. Among a jong aman isei nom lou chan jong um jin. Ti dan chu comment nan bol teng ule ahilou le. WhatsApp group a, WhatsApp a hin kisei nante ti tabang a aman kisei lou jong um jin. Tunia vang aman hung kisei ding ahin. Chu hi. Kangkal hi kasei khel u la bang le, atang a pon kimu lou um chu na kimi. Chi kimu lou. Chi tutua hi apon hi chomkhat nga dinga um ahi. Oh. Ale, achu chu, iam tin, hung thah lhung kit nai le akihouna hon dan a chu. Aman hi kal ding ahi ti chu. 50 kal ding ahi ti chu na kimi. 50 bou a. 50 kal ding ahi ti chu. Ale chi hi aman hung kal le 50 hi ding ahile chun ijat nai ipi ti bol dam jong chu WhatsApp a na kihou kit thei u hin. Tutua vang hile, ama alhangpi khat na chu ipi ti sei dia. Chi hi ijat na pi ham aman ama mong sei no. 13. Chi hi 13K. 13,000 a kakhai. Chi hin na, chi hin. Lhangpi a. Tua hi aman 50 hung kal da ti kit e. Ipi ti lam chu kihei poi. Lim kap meng na. Hei. I ul long ji ai voi. Sat nam na chu. Nasatah a i ul long ji ai voi. Khidoh tan. Lupna kimu na a. Chi ka khin neo jat na. Ka po phana chu khoi sel chu. Tua chu. Hama chen khan sim to ban le photo kap ni. Achai na, achai thusei ka thiam mo ba le. Ka kiphat chet ji. Hoi selin. Kipa um e, chule. Order hin bol jing un lang. Kimi number jong ka pen. Keu mat un lang, WhatsApp a kangkal ho hi. WhatsApp a, aman jong an thot le, chi ka dei, chi ka dei tin an kivet thei uvin. Tunia dingin chan chu hin tin. Akhaina mong mong ti dei tan. Akhai dan hethei lou ho dinga chu kicheh tah a kan vetsah ahin. Ka kipah lhon e. Damsel a kimuto kah lai seuvin nabonchauvin. Sun tin chibai le jan tin mangpha. Lim kah. Bye bye.